Сӕрды астӕу фӕлладуадзӕн рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацӕуы. Чидӕр нырма хъавы денджызы былмӕ абалц кӕнын, чи та ма фӕстӕмӕ дӕр сыздӕхт. Бархионтӕ-медиктӕ аэропорты ӕмӕ вокзалты кӕсынц бӕлццӕтты ӕнӕниздзинады уавӕрмӕ. Цы хуызы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Хӕдтӕхӕг ӕрбадт Дзӕуджыхъӕуы аэропорты, ӕртахт Мӕскуыйӕ. Багаж райсыны размӕ алы бӕлццон дӕр ацӕуы термометрийӕ. Аразынц ӕй бархионтӕ-медиктӕ. Кӕд уавӕр зӕрдӕхсаинаг вӕййы, уӕд бӕлццонӕн фадат вӕййы ПЦР-тест бынаты скӕнын. Анализтӕ исынӕн кусӕнгарз бархионтӕн раттынц медицинон уагдӕттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Фиксируются данные, берется ПЦР-тест МАЗУ, человек расписывается в уведомлении и уходит. Если у него плохой результат, ему перезванивают, об этом сообщают и принимают уже меры. Но есть такие несознательные, которые кричат о произволе, отказываются сдавать. Вот, и мы же их силой держать тоже не будем, разворачиваются, уходят. Есть наоборот сознательные, которые подходят и просят сделайте мне. Ахӕм къордтӕ ис ӕппӕт ахсджиаг объектты дӕр. Аэропортӕй уӕлдай архайынц ӕфсӕнвӕндаджы ӕмӕ автовокзалты. Ӕхсызгон мын у, поезды сыгъдӕг кӕй уыд, уый. Барстой нын нӕ буары тӕвд. Вокзалы та уыд ӕвӕрд тепловизор. Уым дӕр та мын мӕ температурӕ абарстой. Ахӕм тепловизор температурӕ бары дӕрддзӕгмӕ дӕр, уый та ӕнцондӕр кӕны бархионты куыст. Тепловизор, он измеряет температуру тела. Если она высокая, то тепловизор начинает пищать. Бархионтӕ кусынц алы бон дӕр. Иу фӕлтӕр иннӕ ивгӕйӕ радзурынц сӕ хатдзӕгты тыххӕй, ӕркӕсынц бӕрӕггӕнӕнтӕм. Дыууӕ къуыримӕ бӕрзонд температурӕ раиртӕстой ӕрмӕст фондз адӕймагмӕ. Бӕрзонд температурӕимӕ бӕлццӕттӕ разыны, фӕлӕ сӕ ПЦР-тестмӕ гӕсгӕ вӕййынц ӕнӕниз. Хъуыды кӕнӕм, денджызы былӕй кӕй ссӕуынц, уый у аххосаг. Волонтер дохтыртӕ иумӕйагӕй кусынц ӕрыгон фӕсивӕд, молодежь КВНФ, цӕмӕй ӕнӕниздзинад адӕм бахъахъхъӕной. Мӕнӕ ӕрӕджы баххуыс кодтой, цӕмӕй рынчындӕтты бакӕной ковид-отделенитӕ, феххуыс кодтой уыцы хъуыддаджы дӕр, ӕххуыс кӕнынц Роспотребнадзорӕн, вокзалты, аэропорты. Тагъд рӕстӕджы ма бакӕндзыстӕм колл-центр, цӕмӕй йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕтыхсти, уыдонӕн дӕр сӕ бон уа бадзурын, бафӕрсын, цы хъӕуы скӕнын, уый. Стӕй волонтертӕ сӕхӕдӕг дӕр-иу бадзурдзысты ӕмӕ бафӕрсдзысты, ницы хъуаг сты, уый, хостӕ сын ис ӕви нӕ, ӕмӕ кӕд исты фӕкӕсын хъӕуы, уыдонӕн дӕр баххуыс кӕндзыстӕм. Акци «Мы вместе» фӕлгӕты бархионтӕ-медиктӕ ӕххуыс кӕнынц пандемийӕйы райдианӕй. Уыдысты сырх зонӕйы, хостӕ ластой ковидӕй рынчынтӕн ӕмӕ канд уыдонӕн нӕ. Цыфӕнды уавӕры дӕр бархионтӕ ӕххуысы къух бадарынмӕ сты цӕттӕ. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.